Pan mae digwyddiadau treisgar yn digwydd yn y newyddion, mae'n naturiol i boeni neu deimlo'n drist. Mae'n naturiol i ofyn cwestiynau fel pam wnaeth hyn ddigwydd? Ydy hyn yn mynd i ddigwydd i fi? Ydy hyn yn mynd i ddigwydd i fy nheulu i neu fy ffrindiau? Ydw i'n ddiogel? Beth sy'n bwysig i gofio yw bod digwyddiadau fel hyn yn drist iawn, maen nhw hefyd yn anghyffredin. Dydy straeon fel hyn ddim yn digwydd yn aml, dyna pam maen nhw'n cael sylw yn y newyddion. Felly beth yw'r cyngor os ydych chi'n poeni neu'n teimlo'n drist? Siaradwch am y peth. Da chi'n gallu siarad efo athrawon, rhiant neu oedolyn arall rydych chi'n adnabod yn dda. Maen nhw'n gallu rhoi sicrwydd i chi a'ch helpu chi i deimlo'n well. Ffocyswch hefyd ar bethau sy'n gwneud i chi deimlo'n hapus, fel eich hoff lyfr neu ffilm. A chofiwch pan mae pethau fel hyn yn digwydd, mae rhan fwyaf o bobl yno i'ch helpu.